Selamat Paskah untuk kita semua. Tuhan Yesus bangkit, bangkitlah wahai umatnya. Bangkitlah paropuan HKBP Mampang, pujilah namanya selamanya. Kami undang jemaat untuk bangkit berdiri. Untuk mengiringi prosesi, kita akan menyanyikan bersama dalam bahasa Batak. Hundul mahita sahuluhut.
Shalom. Horas madihita namandohoti parmingguan di Bagasan Joro HKBP Mampang Prapatan. Lumobi di Hamuna Tongon Ombasondope mandohoti parmingguan di Bagasan Joron. Dongatama debata. Naing masuk mahita di parmingguata. Marsa teduh mahita. Amin. Huriani tuhata, marlas niroha dohita sadarion, marningot naung monang Kristus manaluhon hamatean, dang margogobe sorop ni hamateani maniopi akana porsea di Tuhan Yesusi, laos ari haheheon ni Yesusido nang natalason ganup ari Minggu. Di Bagasan gurasani hamonangani Kristus manaluhon hamateani hupasahat hamima selamat Paskah ma dihamu saluhutna. Selamat Paskah ma nang dihamu. Hehe ni Kristus siana mate papatarhon ibana do pargogo nasuhatu dosan jala molo porsia hita di Tuhan Yesus. Naung hehe siana mate, hita pa hehe do rapon Kristusi. Talason ma do olop-olop ni aka parampuan di huriaon, marhite pesta parheheon parampuan. Sailam tu hehe nama parampuan di tongani huria, di tongani bagas, dohot aka ulaon nama ragam, marende mahita. Siat hama
hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Unang homa biar, audo bonana dohot ujungna, namangolu do jalanong mate doh au na jolo, jala idama, audo namangolu rodi saleleng ni lelengna, jala di audo anak kitsu ni banuatoru dohot hamatean. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauliate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamatean mi, ala disondangi hot tanoman nami, asamar pangirimon namangulu hami alani haheheon mi, dang pola bema biar hami midah hamatean, ai hodo ulon nami, ruasmu do hami, di pausat hodo hami sian haholoman tuhat tiuron, sian hamatean tuhangoluan, atong pargogoima hami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsiaon namangolu, pai masahat hami tulambungmu. Amin. Yesus ang Patik ni debata di pesta parjolo parningotan ari ahaha eon ni Tuhan Yesus, imana tarsurat di Roma onom ayat 10 sada sahat 12. Sumantu sima rajumi hamu dirimuna songonong mate didosai, alai mangolu di debata di bagasan Kristus Yesus, atong unang madosai mangarajai di bagasan daging muna na olomatei, mangoloi hisapna, rap mangita mangidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulau na hobar tu patikmi. Amin. Irate do
tato poti madosata diadopani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo nasuhatu dosan, para siroha midahami halak nadangolon, narodohami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubuh jala dang adong haporseaon di bagasan rohanami hian saluhut dohami manimbil sian dalammu. Upar hatop hami girgiran dope hami holan manjalahi akana ditanoon. Isarani hamoraon hagabeon dohot hasangapon. Hurang do tiki dohot parsitutuon nami manjalahi arta banua ginjang. Patiur marohanami asasai jumolo hujalahi hami harajonmu dohot hati gorami. Jalapos rohanami tabahonomu do dihami aka odeng. Sai unang paingot-ingot aka dosa ni haposean nami, dohot pangalasyon nami. Sai ingot mahami hobar tu asini roham, dohot dengga ni basam alani guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Humokop hita gabe dosa ibana naso tumanda dosa. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Refleksi Paskah, jolona dohamu tu Galilea, unang hamu mabiar, Matius 28
ayat pitu dohot 10. Huriana hina holongan ni Tuhan Yesus, sian ragamna dihabiari jolma di portibion, hamateanido na masai dihabiari. Aijor buddo hamateani, ala disirangi do nama si haholongan, namardongan saripe, ianakon dohot natoras, songoni namarale-ale. Alani i biar tu hamatiani, pola do marsatabi halak manaringoti halak namonding. Nunga hehe Yesus sia namate, nunga ditaluhon be sorop ni hamatiani. Allah hamonangan nai, gabe dohot mahita taruli di haheheon sia namate. Mauliate madibata napamonang hita marhite-hite haeon itu harta Yesus Kristus. Di pardalanan ningoluon, ragam dona mambahen jolma mabiar, isyarani sahid nasora malum, hamaolan nasora masot, sinadongan naso sadia HP haporluan siadari saya marnakok tuat argana. Oga-oga ni siula hajahaton nalam rarat jaladang marnida tiki. Parsiaduon di ulaon nang dinamasari ngolu-ngolu holan makiringoton diri sendiri. Pamutusan hubungan kerja dohot lana asing. Ditongani ngolu si songoni marsaringan hatani tuhata. Joloan nado hamu tu Galilea, unang hamu mabiar. Loas ma ibana manjoloan hita jala manguluhon hita ni ulaon lomoni rohana. Unang jolon ibana alani gogo, malo dohot pikiran muna. Sai ibana matanda dinasa dalanmu, asa ibana patigor akala kamu. Ali Yesus Kristus naung maluhon hamatean, sayho mamanguluhon dohot mangundihon hami di pardalanan ningulu nami. Boasa di dok joloanna tu Galilea, di Galilea do Yesus mangubah panatapan ningolu ni sisean, sian si jala deke gabe si jala jolma. Di sido patupa tanda halonganan aek gabe anggur. Laos di sido didok tu siseana, na di idao nasida dope lan aka tanda na umbalga dope patupao ni Yesus. Dungi hehe ni Yesus di Galilea ma naeng pasuguhonon dohot patuguon ni Yesus haporsean dohot pakirimion siseanna. Paboa dada marujung ulaona di portibion, torus do mardalan parsuarona tu siseana mamaritahon barita nauli nang mangatoi parngoluan nina porsea di ibana. Dang di pasobu siseana dililiani biar dohot pandelean alani hamatean ni Yesus. Umbaen ro ibana mandok, unang hamu mabiar. Haheheon ni Yesus lampahot haporseota, naso tarlambat hamatean sakap ni Tuhani. Ia taadopi peragam hamaolan, unang diitopi haporseon dohot pakirimon tutuhata. Didok pande bisuk, boido halak mangulu sopola ikon mamora di arta, alai dang tarbahet samanahan jala mangolu moloso adong pakirimonna. Pinuji madebata amani tuhata Yesus Kristus, naung manubuhon hita padua halihon, sian godang ni asin ni rohana, marhite-hite haheon ni Yesus Kristus, sian akan namate, asa mapakirimon na mangulu hita. Pos marohata, tarpatupa ibana do adung lumobi sian natapangido manang tapi kiri. Hobbar tu hagogoan namang
makorhon di bagasan hita. Laos dohot mahita gabe si tindangina, mamboan posni roha tu akana dililiani biar apul-apul tuna marsak, pakirimon tuna mandele, pangurupion tuna pogos dohot nahona rupa, sai marsi hohot jala soma muba mahamu, jalalam sumurung matok tong di bagasan ulaon ni Tuhani, ai di boto hamudo, dang map gopo halo jaonmu di bagasan Tuhani. Hatani debata turpuk di pesta parjolo haheheon ni Tuhan Yesus, ima tarsurat di Psalmen 110 ayat 14 sahat 20 sada. Jahoba do pargogoaku dohot endekku, jadi gabe hutaokku ibana. Dohot hatuaon marsaringar di gundung-gundung ni utapat idot. Siamun ni Jahoba do sibahen hamonangan. Timbul situtudo siamun ni Jahoba, siamun Jahoba do sibahen hamonangan. Dang tagamon mateau, sai nama mulu doau, asa hupa jojor akka pambahenan ni Jahoba. Nunga gogo tutu di pisang Jahoba au, alai dang tung tuhamatean au di pasahat. Ukap hamu madiau akka bahal ni hati goran, asa hubungoti akai laho mamuji Jahoba. Ondo bahal ni Jahoba, bongotan ni akka partigor doi sogot. Mandok mauliate maau diho, ala naung dialusi ho au, jala majadi hatuokku. Ima sahatna, martua doakana tumangihon hatani debata, jalau paupsa. Amin. Tidakon maha porsiautai songon na hina tidakon ni dongata saha porsiaon
di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Marian nagabe-gabean si Anton di porbadia andorang sahubungan ido tuhatan natu mau na bernit di panguhumu ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang natua tu banua toru dung ditanom suku lahundul siamun di bata Jehovah amanai parguguna sohatu dosani disima ibana paima mulak sogut tutanoon manguhumi halak mangolu dohot namate au porsea ditondi parbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan nasora sudah amin. Tabeging ma tikting minggu sadarion. Salam. Selama pasca parjolo ma dita sudena. Tabegay matikting duriata di bogasan mingguon. Na parjolo goar ni minggu. Goar ni minggu saleron ima minggu pasca parjolo. Areheon ni Yesus Kristus do topik rapot Yesus di pahehe. Koloseo 3 ayat 1:1-4. Nabaduahon pakubasion ni pendeta fungsional. Sadarion minggu sia April 2020 padita fungsional kemang parapatan pendeta Surani Ida Site sarjana teologia marhobas DGP MT Haryono. Nabatuluhon pesta pasca parjolo doho parahon parupuan. Sadarion hari minggu sia April 2020 ima pesta pasca parjolo paringotan ari hayon ni Tuhan Yesus do pesta paraheon parupuan acara di permingguan pukul 1 WIB dung sidung titing pinasa mamadok hatas dan ketua seksi parupuan dohot ketua panitia duduti paduan suara parupuan duduti paduan suara parupuan papung belet tujolo dohita baik tupak tu kategorial parupuan HKBP paupaton sermon pelayanan ibadah variatif. Sadarion minggu tanggal sia April 2020 pukul 10 sada 30 WIB maringanan di ruang sekolah minggu di Batu Pado sermon pelayanan ibadah variatif palimahon pasca paduahon. Dari Senin tanggal 10 April 2020 ima pasca paduahon paringotan ari haheon ni Tuhan Yesus. Tapatu pado permingguan pukul 10 sia WIB bahasa Batak. Diharapkan kategorial parupuan ina Kamis Debora ama dok lansia asa patu bagion ed kor ando di pasca paduahon ni. Papung pelet tujolo do ita baik tupak tu diakoni sosial bakti pasca saritas emergensi paonopon patanakon hatani dibata dari Kamis tanggal 10 April 2020 pukul 10 WIB di Batu Pado PAD ina Kamis maringan di gedung serbaguna. Dari Sabtu tanggal 15 April 2020 pukul 10 WIB di Batu Pado PAD Naposo Bulung maringanan di gedung serbaguna di Soma Tusude Asaro Madohoti PHD ruas natabba jinalo do gawe ruas juratta kang parapatan ima keluarga riorogen marpaung inatai indrawati boru sitio
tolu danak nasida, alamat Tegal Parang, Mang Parapatan, nasida ro Sianuria Gereja HKBP Cilengsi, Jonggol Bogor, Citra Indah. Turus na baru asa jong mamuna dinganan na sonare. Maulah tema. Pawaluhon penapisan Sintua. Dari Minggu tanggal 16 April 2020 di permingguan pukul sia 30 WIB bahasa Batak naging batu pado pendapisan Sintua Hakim Mang Parapatan tua patalak calon Sintua. Pawaluhon Padidion Nabadia. Dari Minggu tanggal 30 April 2020 naik batu pado Padidion Nabadia. Pinaboton tusude ruas ni Huria Hakim Mang Parapatan pinayumi tuak kanatoras nanaing mabuan anak konna majalu Padidion Nabadia asa madaptaron anak konna marhite na majalo jala mangisi formulir Padidion Nabadia na diparade ni Uriata. Ruas Namar Sahid tabuan ma di bagasan tangyakta akka ruas Namar Sahid. Na parjolo nyonya si Parmata asna buru si Mangusong sektor sada dirawat di Jabu. Na patuahon na tadi Semanik sektor 2 dirawat di Jabu. Na patuluon Togu Catur Windu Site sektor 4 dirawat di Jabu. Opaton Maruhum Pangutan Duluk Saribu sektor 4 dirawat di Jabu. Molo inang nyonya Hutagal sonari ngasek benasida di Jabu. Na ulang tahun paralado dot ruas ni pasato ulang tahun turus urata ulang tahun di Bogasa Samenggon. Dok hatani di Bata dengan siamu do gajang ni umur jelai berang na do hamurao dot hamuliaon udah tulu ayat 10. Para pengon akapelean hamulateon do nasing nasujinai tiktingon taida ma diharotas acara nadong ditawi. Songoni masa ting durat te Bogasa Samenggon tuat tama mamasuk-masuk. Sambutan Ketua SPH. Shalom. Selamat Paskah buat kita semua. Yang kami kasihi Amang Pendeta S. Banjarnahor, Inang Pendeta Sihite, Amang dan Inang Parhalado, jemaat dan semua paropuan Huria HKBP Mampang. Kami bersyukur karena atas kasih dan kemurahan Tuhan, kalau seksi paropuan bisa mengadakan Parheheon yang adalah hari kebangkitan paropuan dengan bertepatan pada hari Paskah, yaitu hari kebangkitan Tuhan Yesus Kristus. Kami pun juga sangat berterima kasih atas bantuan dan jerih lelah para panitia sehingga rangkaian Parheheon Paropuan bisa berjalan saat ini. Kami seksi Paropuan Huria membawahi Ina Hana, Ina Kamis dan Ina Deborah, di mana kegiatan rutin yang kami lakukan yaitu bersama-sama belajar firman Tuhan atau PHD yang diadakan setiap seminggu sekali ataupun 2 minggu sekali. Dan bersyukur dengan pertambahan anggota baik di Ina Kamis dan juga di Deborah. Dan kami terus mengajak kepada AK Paropuan yang belum aktif untuk bisa sama-sama datang di dalam kegiatan rutin kami, baik di PHD juga latihan KOR untuk mengisi pelayanan ibadah minggu di gereja kita. Kami juga bersyukur untuk beberapa kegiatan tahun lalu yang sudah kami jalankan, yaitu ikut berperan di dalam kegiatan Paskah dan Kebaktian Padang Distrik 8, acara merangkai bunga, juga berpartisipasi dalam acara HUT 17 Agustus bersama seluruh kategorial dan juga bersama seksi AMA dan bersama di dalam kepanitiaan Natal tahun lalu. Begitu pula retreat yang kami adakan di bulan Januari yang lalu. Sekali lagi tidak henti-hentinya kami mengajak semua paropuan yang ada di HKBP Mampang yang belum aktif, mari bergabung bersama mengambil bagian dalam pelayanan di ladang Tuhan yang Tuhan sudah sediakan, sehingga kita sama-sama bisa berbagi dan bertumbuh di dalam Tuhan.
Mari akaparopuan HKBP Mampang dengan penuh sukacita kita bangkit dan berkarya bagi Tuhan selagi kita punya waktu dan kesempatan. Segala hormat kemuliaan hanya bagi Tuhan Yesus. Hehema Paropuan HKBP Mampang, Horas. Kata sambutan panitia pesta Parheheon Parampuan. Shalom. Horas. Puji syukur atas berkat Tuhan, kasih dan karunia yang Tuhan berikan kepada kita, sehingga kita bisa melaksanakan Parheheon seksi perempuan pada hari ini. Yang terhormat, Pendeta Resort, Amang Pendeta Sang Hormat Banjarnahor, yang kami hormati, Inang Pendeta Suryani Borusihete, Amang dan Inang Parhalado HKBP Mampang Perapatan, dan yang terkasih, Amang dan Inang dan semua jemaat HKBP Mampang yang dikasihi Tuhan. Izinkan kami panitia Parheheon Ina tahun ini melaporkan beberapa kegiatan yang sudah kami laksanakan. 1. Parampuan HKBP Mampang Perapatan sudah mengadakan kunjungan ke Pantai Jompo Kidung Salomo Agape pada hari Sabtu 1 April 2023 yang diwakilkan oleh 20 perempuan. Kami juga mengadakan latihan kur secara berkala. Dan yang ketiga, kami juga mengadakan workshop Hairdo pada hari Minggu 2 April 2023 yang diikuti oleh 32 perempuan. Kami juga mengadakan bazar. Lalu akan ada seminar yaitu tentang etika dalam kehidupan perempuan Kristen yang akan kami laksanakan sekiranya dalam bulan ini. Lalu pada hari ini puncak ibadah pesta Parheheon Perempuan pada hari ini melibatkan seluruh perempuan HKBP Mampang Perapatan sebagai pelayan selama ibadah dan menampilkan kantata berupa pujian bersama. Lalu terakhir akan ada ramah tamah. Kita akan ramah tamah semua seksi perempuan akan diadakan setelah ibadah ini bertempat di GSG. Puji syukur kepada Tuhan Yesus bahwasanya seluruh kegiatan ini tidak akan berhasil tanpa peran serta seluruh perempuan tangguh yang terlibat memberikan waktu, pikiran, dan tenaganya. Tidak ketinggalan semua partisipan dan bantuan para donatur terlebih pendeta dan parhalado yang membantu demi kemuliaan nama Tuhan. Semoga pujian yang akan kami berikan bisa menjadi berkat dan memberikan sukacita untuk kita semua. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Horas. Kantata Parampuan.
Hehe hamuna inang tinggal hon ma losok mi pakai hamalon mi mangula di porla anggur ni Tuhani. Penciptaan. Tuhan menciptakan langit dan bumi serta segala isinya. Kita semua adalah miliknya. Hidup dan diri kita hanya untuknya. Jalan hidup kita adalah dalam rancangannya karena kita kepunyaannya. Hanya Dia yang mampu melakukan dan memberikan segalanya.
Kejatuhan manusia dalam dosa. Tuhan Yesus mati di kayu salib adalah bukti kasih paling agung dari Dia untuk kita. Mari kita mengasihinya dengan selalu mengingat dan melakukan seluruh ajarannya. Yang salah satu di antaranya adalah bagaimana kita harus berdoa. Doa Bapa kami.
mahehe Tuhan Yesus unang homa biar. Didok Tuhan ta Yesus unang homa biar manang ahape masa dingulung. Ahudo manupak diho pakomos hamu matangamuna. Pasu-pasuok hudo hamu alani i unang be mabiar hita mamolus ariarita tahaposi ma Tuhan di bata ainunga didok di bata aku do manupak di hamu. Matiin.
Tangyang Pangondianon. Tapahohom marohata martangyang mahita. Gok puji-pujian dohot hamalateo male Tuhan hupasaha rohanami dia pala pertikino nale Tuhan. Ima le Tuhan namar pesta parheheodo inani huriam ale Tuhan sekalian merayakan Paskah. Tuhan debata Jehovah homa le Tuhan na mga leopos ni roha di hami. Asa toto kami dungo ingot ale Tuhan di ngulu nami si ganupari. Tuhan debata Jehovah diari parheheon nina parupuano na le Tuhan. Pahehema ale Tuhan inani huriam. Asa di bagasan haringgason. Asa di bagasan serep ni roha. Diaka persauran nami ali Tuhan. Diaka di tonga-tonga ni huriam ali Tuhan. Na mangulahon sude hobar tulomo ni roham. Tuhan debata Jehovah. Baik mahami ali Tuhan sada ina naukehe gabe ina sori pada akan burju. Di tonga-tonga ni rumah tangga nami be ale Tuhan. Nang di tonga-tonga ni kapersauran nami ale Tuhan. Gabe si boadame jala habaorannya kapasu-pasu tu saluhut na humaliang nali Tuhan. Tuhan debata Jehovah bolotupe godang akan na mga bati hami ale Tuhan. Diaka ala ni si hamaolon, ala ni aka parukilon, diaka ala ni si taonon. Alay Tuhan marhite parhehen nami onale Tuhan. Margogo mahami ale Tuhan. Jala marpos ni roha di ngolu nami. Sahat dinalaho ale Tuhan, dinalaho aka ulon nami si ganupari. Tuhan debata Jehovah, songoni manang huriam ale Tuhan. Diaka mulai akasian sekolah minggu, remaja, naposo, ama, ina ale Tuhan. Sudah akapunguan kategori ale Tuhan. Homa masu-masu asaboy do dengan merdalan. Tuhan debata Jehovah soni akan aposom ale Tuhan di huriaw na ale Tuhan. Totong mapasu-pasu parbisuhi. Asaboy Tuhan lao mga romoti akaruas na setur sada 1 setur 5 ale Tuhan. Tuhan soni magpadita nami magpadita resort ale Tuhan. Leon habisuhon, Leon hapistaran. Soni nagpadita nami suryani si hite toktong matuhan dongani. Lau para rato baritam na uli Tuhan asa marsaringar tulua portibion. Jalaboy Tuhan di peop akan obegesa. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami Tuho. Amin. Mangalean pelean sada A sada B marende mahita sian buku ende nomor siap 15.
digerar Yesus haleluya dituhani roh tai saleleng ni leleng nai. Nasopola habiara nihita onde habatia ahita pesai hedo molo burjuta ihuto tuhota ini Dameni di bata na sumurung sian salu na roha ima na mga ramoti hati-hati dohot pikiram munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Paskah Marihita. Adorang so jahat turpuk jamita di pesta Paskah Parjolo sian kalau setulu saya saat rode opat besahat do mau liate tu dewan ko Indonesia dongoni ketua seksi perempuan
nama bahan acara gabe agak berbeda sadarion tu song leader hebat tu suara mana tahu tu tangiang pe mantap nakin terlumah itu apa panitia teh odo pe ubegi kor menurut tahu dah ale rak nilai mehta ulama nilai nakin nilai 10. Kalau di bahasa Itali perfecto, sempurna. Situ jodoh kama baru naki. Sudah naki merekam video. Wah bukti sudah kan. Dangna jujur dah, dangna karang-karang. Kepiga-piga nah ubg Huria Markor. Sebenarnya kamu sempurna menurut tahu dah, sangat sempurna. Kau ini bagak ni rupamu nak. Ale so lului nak ini nata gue besutar dah ini dia mah. Agak baga inata ni halak ko beri. Angkau maksi bolon tori buat do posisi nesan. Tori nata itu terus foto mana? Tapi orang beliau bergerak. Ini dia ru nataku naraku kah? Apa salah mamer ngau? Allah ni jujur dah aku boy doh kamu direkomendasi untuk tingkat distrik menurut tahu dah. Allah rakyat BUBG kan memang ada do kegiatan distrik, alai dangulau pajolo-jolohon. Allah kubereng UBG nakin melarong pe tingkat nasional kalian layak untuk mengikuti. Itu, sekarang lagi tak pola marzami tapi ya naraku. Hati amang, hasil saya bebek kalai sudah nak jami tay. Oleh sautik nai nama si pasahat aku taringot tu kebangkitan nyaka nama teh alang hehe Yesus asa unang ragu hita. Kalau hujah majo turpuk sadarion surat Apostol Paulus Huria Kolose itu tulus ada 1:4 akan dikijangi do si jalahan asamolo naung rap hamu dipahehe dohot Kristus jalai hamu ma akan dikijang ai disido Kristus hudul disiamun ni debata akan dikijangi ma parrohaho kamu unang ma akan ditanoon anu ngamate hamu jalabunido ngulumuna rap Kristus rapon Kristus di bagasa debata alai ya dunggabe patar sogot Kristus anguluatai disima gabe patar nang hamu rapon ibana di bagasan hasangapon turpukon dipilit huriatah KBP di hari kebangkitan Yesus Kristus dari kematian. Hari haheheon ni Yesus nah memang diperdebatkan HP ngadong pitu mulai pada Nairobi satu pada baru nang he senamate perjolo tikima sama lugoni hari di Israel 3 tahun borha do si Elia tu sarpat alalang adong be si panganon ngakalaparas sudi alay adong di si sada janda sarpat jala sada yanakonna olo tayingot do pe di jalo si Elia dilihat tuau saotik roti do minyak tanga dong be molo hulian non so mati nama ham alai dilian tungi tangulo habis alai dak sai cerita di sini
Dang sedia liling moding do buruni nama balon. Meninggal dunia. Lapatan nadang nama mati suri, sudah meninggal. Amate tos hosana wasabar. Kalau di zama detak jantungnya enggak ada lagi atau nadinya enggak ada. Alani iba rasa iba nih si Elia manang yakon marhite-hite gor ni debata asa mangulu namate boy. Orang meninggal itu bisa hidup dan bangkit, duduk dan berjalan. Tidak danak doy, tidak nagel. Tang cerita bohong. Alai marhuaso do debata Allah panguluh zolma sian hamatea. Oloholani dohonot tama mungkin hanya cerita saja. Alau babu tu amu pitu nama ngulu nama ate. Bahkan sudah berhari-hari. Baduahon si Elisa ma gatini si Elia aleon nunga perempuan Sunem sudah masuk daerah Israel. Angko Sarfati sudah di luar Israel itu. Alani berhak do debata mangalun hanguluan nangpe di luar Israel. Janda Sarfati itu bukan orang Israel. Ale ditikini si Elisa tong perempuan Sunem tong anak namate meninggal dunia anak-anak. Aku dang tanda mujizat ni bani si Elisa. Olah dong aiki diminum bagi orang hamil keguguran. Tanya aku di mana bisa diminum. Aleona meninggal. Tong ditanya aku si Elisa di jama. Ale mulo di Alkitabi hirana dikenakan tubuhnya. Kalau mau yang komunikan ulu di halhamu nang bapakna moru panas naik. Aleon di haul Elisa anak perempuan itu anak kecil itu hidup kembali berdoa. Dunia dong masa halak pegawai rumah ibadah Jairus tong mate anak-anak ala penjaga gereja di Jairuson tong ro ibani Yesus Yesus langsung tangis orang tua nai roh Yesus dipegang hidup kembali. Buido mangulu. Apa ton anak janda ni Naim. Adong anak hanya satu-satunya anak tunggal. Jala nunga ditandu tu kuburan di jalan ini. Opat talak maniup. Tandu satu, tandu dua, sada son opat berjalan mau dikubur. Ale pas lewat Yesus Kristus, didok stop dulu. Ahana masa. Didok tong anak ni jandai sian dinaim anakku nunga moding. Tungi didok batu rumah dijama hidup kembali. Apa limahon Lazarus saudara Maria Marta tonggo pemilih ni Yesus di Betania ngaopat hari dikubur. Ala didok Yesus ay ngamate si Lazarus. Dang roh Yesus so nahaci rohani si Maria dok si Marta puasa. Dang roh Yesus si mate si Lazarus. Ali dong roh Yesus langsung ke kuburan. Didok Lazarus bangkitlah. Kuburan sudah ditutup. Bahkan Marta medok, bohabe Yesus, nunga bau sudah busuk. Kalau mate setengah jam, 1 jam mungkin debe. Ala ini sudah busuk, sudah 4 hari, sudah bau. Alido Lazarus keluarlah, pardalan siak kuburan. Begini apa narong sahala tukang jahit Dorcas, mate tong bisa hidup. Itiki marjamita si Paulus kudang akan bege adong lantai songono gijang alamat dohodok etikus warna medebu mate ala ngantuk
alai dok Yesus dok si Paulus dalam nama Yesus hidup kembali. Jadi realita do bui mengulu cena mate songon dari dok ni Yesus. Thomas bereng ma nyon molo saporsea ho masih ada bekas paku di tangan saya dan di lambung saya. Odo jamita di minggu tasaderon di pesta Paskah parjoloon tong di jamita si Paulus turia Kolose asa akan dikijangido si calahan. Dada holap bena di portibion mangiuto Yesus takola pikirata be portibion alai nunga pikirata hanguluan sang liling na ima surgu asurangan. Anggo holat di portibion do hita amang inang makirim jol manadu mangol do hita nasi Paulus. Kita orang yang paling sedih. Kita belum diperhitungkan. Tang dohon do petala Kristen molo holan arta portibion do petagulut. Alai do ma akapartodion hal rohani. Dada holan hal jasmani. Ikutlah hal rohani inang soal Nabi Naim Munai. Rohamu latihan mulai jam 10 pagi, mulai jam 10 warungin. Alenga male maralahan naraku sejebu. Aku saya paksa suaranya ti. Sinda. Ini tu binu gijeng dorowak kaina. Kaina naon. Alewer sukses dok, sukses, berhasil. Mantap. Salut gue 2 jempol lah untuk ini bah, luar biasa. Asipata mau saya terlawin atas jabu latihan. Nah maaf lo latihan tiap hari narak. Suhawi ini bah mangap be. Bau pesik dola oleh bekas raku. Mudah-mudahan sukses melu gagal lo wah naraku. Apa sukses dua? Mau lo nggak disiplin deh. Bima tarupa orang nasi mah itu kamaon. Mau berangkat pagi pulang malam, gereja mau terus subuh tilam minala do matang. Dangi bawa tu mangameruha musokan, ya pehera debu itah kalau latihan 10 jam. Ena otok kawak dolahon narakul. Otok beja ti. Memang karas do buru-buru sebawa. Fisiknya lebih tahan gitu. Angko mama yang ngatur lawan marisa juga. Mulai dok pelatih naik, ayo masuk kumpul nak, haru do tau festival kan. Marisa jo guru jo ina, sabatang jo, apa 7 batang. Lu jama guru ipa memang dia guru munai. Aiso do marminggu di mana? Aiso do guarda tay. Aku bereng bah. Ben Nabi Rongi mana? Wah, tadi. Ala ampun ate. Makasih awak ya. Oleh saya lihat dari rumah juga, dari jendela ngintip, ini kan, siapa pelatihnya, bagaimana musiknya, kadang mati juga kan. Tapi selalu berdoa, tuh Pak Margahar tanya mana? Warga Sihite, warung dong warganya Ambon kan teh, amang, ada marganya kan? Hah? Saragi dorot. Tobing, sehari-hari warga Tobing orang tahu. Jadi dang lalap pita hola memikiri sinamok dari portibion. Kamu udah kena jam tahun ini dah. Boasa tibuhian Pak Anton nadai. Kenapa sampai sol tinggi? Kenapa sampai rendah sekali? Kenapa itu? Pernah aku pelajari pencipta lagu itu. Karena Allah itu sangat tinggi, makanya harus tinggi sekali nadanya. Tapi arurak malir muno. Itu. Kenapa sangat rendah ke bawah lagi? Karena kita itu orang sangat rendah dan berdosa. Kalau ini lagu rohani, kalau dicipta mendatar enggak enak. Harus tinggi sekali dan turun ke bawah lagi. Yang bawah inilah kita, yang tinggi itulah Tuhan itu. Di saat do nakin ede munai Tuhan ibu bigi do nakid do pa. Tuhan ibu bereng kamu kan. Pasu-pasu malahon Tuhan ini nakin bigi. Aku merinding juga tadi. Angin rasa kamu teh. Kina marede kamu Tuhan Roh Kudus hadir loh.
Aku saja air mataku menetes. Apa saya tangis tahu? Udah pilih kamu tangis. Ale pura-pura niku kan dokter dato kah? Tungi do iba pedita cengeng kah? Amang utasui pinakin mantak nain. Kalian sion mantak. Ido di pasal si Paulus tura kolose. Unak kolon nomor 33 hamu do hamu markor. Mulai Senin nomor 33, Minggu nomor 33. Olak kepeng. Memang tanggungan di Jakarta katibu. Memang ibu tohami di kebutuhan di Jakarta ini kan sangat tinggi. Alai ngarobe hamu tuh doban di Tuhani nak marsoba hamu. Tuhan, Oma, saya sama dosa nami Tuhan. Langsung nakidin, nang berkamu masuk sama Tuhan itu hamu. Wah, luar biasa nakidin. Video do kan? Ang do YouTube, aku kirim jo tu tanami jo. Usatar, kirim aku namanya. Tarbahan motong, Oma natal pedida tarningar tu. Apa yang mana kena-kena itu suara anak. Kirim aku main itu dulu sanggul hutannya puku kirim. Mau tong Jakarta, Jakarta luar biasa tu per Jakartawan ini tuh kan. Apa iba mah botoi per Jakartawan nanti. Sama-sama boto minta. Alang kuning hutannya uli bigi, makam suruh-suruhan nama orang per Jakartawan, malaikat. Asamolo nang rap hamu dipahehe doh Kristus. Arab doh Kristus kita rap mate hita di padi dioni itu artinya terdiri rap hehe bangkit asa molonong rap hamu di pahehe doh Kristus zalai hamu ma akan digijang hal rohani maksud unak kolan jasmani unak kolak papertibion alai do ma partodion ai disi do Kristus hudul di siamun di debata. Kalau kita bernyanyi disitulah Roh Kudus hadir. Kalau kita memuji Tuhan disitulah Yesus hadir duduk bersama Allah di hasangaponai di surga. Jala songonoma kondisinya digambarkan gereja ini adalah gambaran bagaimana semua duduk bersama Allah Yesus Kristus dan Roh Kudus. Capur-capur bahasa Indonesia dan bahasa Batak kadang itu siamin nawan no. Alemo lo bahasa Indonesia termuru nampak utasu Sabata ban perdita. Bahasa berbahasa Indonesia. Kalau bahasa Indonesia ban namang utasu dengan tu ceka parmemo. Capur-capur mak. Akan digijangi ma paro kamu unang ma akan ditanoon, amoraon, asangapon, agabeon. Sampai korupsi sama si Rafael. Triliun-triliun. Ada geng mafia di Dirjen Pajak. Apa ya batong do kan terbongkar juga. Idokon holam mangap pedo mudum sonang. Gambar minggu. Adong pahayana sederhana saja sudah cukup. Tak pula mewah-mewah. Alemu lokke beng na boy dote. Ay boy itu rekan na merek na brandy indah kan. Mulokke beng na. Babu di turang mah Hermes sidang pelawai. Ang partas Hermes ison. Solop Hermes, batal Hermes, kacamata, udah, arung lengkap. Apalagi dari Jakartawan, alih orang ipaksa. Orangna sedang-sedang hepeng na buri tur KW tiruan kan. Di Jatinegara, angdo pasar Senepe kurang lo. Jembatan hitam adong, jam tangan Rolex palsu ya dong. Ini kalau di toko Pak ini 25 juta ini 1,5 juta nah. Waduh. Tak semuanya merupani Portibion. Alai dia do arta no marga di Portibion. Dang solop Hermes, dang tas Hermes. Alai kor yang paling mahal. Miliar pun tadi ditawar itu. Terlalu murah kor kalian itu menurut saya. 1 miliar. Kalau lau mana konser saya bayar 1 juta. Satu orang 1 juta. Apa nak gratis, free, diskon lagi, bisa moto-moto lagi. Wah, hebat luar biasa. Ainunga mate hamu jalabunido ngolumuna rapon Kristus di bagasat debata. Ngarak behita do Yesus Kristus. Allah ia dunggabe patar sogot Kristus angulate di sima
gabe patar nau hamu rapon ibana di bagasan hasangabo. Jadi dang pola mabiar behita mengadopi hamatean. Orang nakipi itu sudah bangkit. Sudah do hita he dang gabe begu. Olo so Krista kita kan olo mate aro begu ni opung. Inna marnipia ro begu ni bapak tua. Arong sa bigu gajang, bigu nur-nur, bigu atuk, suster ngesot, arbetene pocong na. Ai dia do hita mate gabe pocong gabe suster ngesot, do bigu gajang, bigu nur-nur, gabe jol manai baru do hita salu. Dangadong dosa, dangadong holso, dangadong disi pikiran na asing-asing. Alai holan mersurak-surak ma marulup-ulup memuji di bata rak mahita masih berengan heduan alai nang masih tadaan barang donok we haloi nang lang ku bisi una utadda ba masih berengan soni ma akka jol mane bedia nama tangarong disi arsa oma lihamu dihita saluhut terlumuwi mapungan ina saya sangat mendukung sekali kesuksesan kalian. Omma awal standar. Lahu melangkah tu dia behamu di pasu-pasu Tuhan imamu. Alaikosa dalam sahata. Tua saksi dewan kitua ke punguan-punguan berkamu juga inatal ni. Wah las rohana ma merekamu. So kau hiadu na saute roh tu parmainon aliuk merkor naking amula berohan. Ago sudika. Molo ngamar dongat Tuhani pasu-pasu manaro. Amin. Bertanya yang mahita. Oleh hati hali Tuhan di pesta Paskah nabulun sadarion masailas rohanami dipuji-pujian ni ina ni mampang perapatanon luar biasa. Pasu-pasu manasida. Pasu-pasu dong pangajari na husro soalan isi bahanon nami di transport na alai berkat ma tu amang Anton istri anak keluarga besarnya Tuhan berkati. Oni mahami saluhut na di sopa saton nami do daging doktor dinami asam nang holam makiri kami di Portibion alai makiri kami di Portibion di surga hasonangan asa marsitu Tuhan mina bertuhani pasatami ma daging doktor dinami mengasahon Yesus Kristus. Amin. Redeta.
koma peleata ale debata amanami na di benua gijang odo hararowan ni saluhut si leho-leho nadenggan do nasa ulibasa nama uliutus upa sahat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho saya jalo mai gabe uap na husus di jolom pasu-pasu me jalaramoti asa hupar hasia kami pilihanon pati bulhon harajammu di tonga-tonga ni huriam do di pertibion buhay marhanami marhite-hite tordim asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami jala parasi roha mauliate ma rohanami jala pujion nami ho halanaung ditubun ho hami padua halihon sian godang ni asini roham tupakirimon na mangolu marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate nungagabe si palua jala si pangolu anak mi dihami jala ibana Tuhan nami ibana ulu nami si ihutonon nami namarlas ni roha dohami nuaing marningot haheheon nai nunga talu si bolis talu hamatean talu banuatoru dang mabiar behami mida hamatean dohot sorokna ay nunga monang Tuhan nami ulu balang nagugui ibana do manogion hami sian hamatean Tuhan heon sugut alani ubain hupangi do hami saya si maroham patugu maha porsan nami maniop barita nauli. Amin. Alia manami na di banua gijang sai pinarbadia magwarmu sai roma harajonmu sai saut malomani roham di banu tongaon son na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jali ramoti Tuhan debatama ho disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala sima rohana midaho didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaur ramadamena tutodim. Amin. Selamat Paskah Malita.